Ass passend zum Thema Halloween. Mir maan e gäilen Bastel Amok Special Tutorial. Wéi kann ee seng Famill erschrecken? Wéi kann ee seng Mamm erschrecken? Wéi kann ee säin Hond erschrecken? Boo! Hey! Oh, Amok ass cool! Hei, komm mer mat, do filme mer. Ok. Geet un, Ladies and Gents. Huelt iech Notizen, wann der wëllt dat selwecht bastelen, nobastelen, wat mir elo hei bastelen. Dir braucht e Fotoapparat, dat ass wichteg. An e gäilt Gesiicht, dofir hu mir de Mister An eng ausgewielt. Fënster. Do ass de Mister. Ey, dréck dech och schéi widder d'Fënster. Dréck dech riicht widder d'Fënster. Maach eng Grimass oder yeah, du hues gär. Mister, ok, maach elo däi Gesiicht e bësse schief. Deng Zong ass total gäil. Jo, sou. Ok, klengen Omok-Tipp, Haalt hannert d'Kamera, dir gesitt eng eng spezial Omok-Konstruktioun, Spigelreflektor, kënnt der och op eiser Page kafen. Ok, well soss gëtt verspigelt an de Mister gesäit scho richteg dout aus. Hien huet probéiert dout auszegesinn. Ok, probéier elo eng Kéier lieweg auszegesinn, wéi wann s de eraus wéilts. Ok, oh do wéilt een direkt Kuss ginn. Ganz schwéier. Omok huet nach eng besser Fënster fonnt. Ja, geet ëmmer Kuck besser. enker Material. Sou komesch. Och déi kënnt an eisem Shop op Kuck elo erof, well do ass omok.com nämlech schonn kafen. eng Läich. Ooh! Erwischt. Erwischt? An da Da maache maacht mer der Fotoe einfach vun e deem puer Dëlchen do. Fotoen dovun. Ok, an och du Nicolas, gëff mer bësse méi, bësse méi. Ech wëll gesinn, dass du gäre mat der Do Kamera do mierkt een, spills. dat den do Erfahrung huet. Méi dass du gär bei Omok ass. Jo, maach och nach Botz. Ech ginn der elo eng kleng Pei fir Fënsterbotzerei. Proper. Proper. Wéi et mierkt een, dat en net Eng näischt mat Aen Mister op, ginn dat ass. mer eng mat Aen op hunn, well een de Mister kennt. Nice. Nice, en Talent fir mat der Kamera ze spillen. Ja, ass net déi éischt Kéier deen do. Peace. Muer. Hei esou déi nächst Etapp. Mir wielen déi gäilst Foto eraus. Ass schwéier wann esou vill gäiler do sinn. Oh. Selfie. Klenge Selfie. Mir wielen déi gäilst Foto eraus. De Mister, eise Model wielt se eraus. Ja, hien huet Erfahrung an Hien deene huet Saachen. Erfahrung an esou Modelgeschichten. Déi hei Déi gesäit wierklech gruseleg, net déi schlecht gesäit wierklech aus. gruseleg aus. Ech freeë mech schonn op d'Endprodukt. Bon, probéieren. Print mol eng vun deenen do zwou, déi si gäil. Déi hei? Déi, ja. Probéieren déi. Ok, weis och eisen Zuschauer wéi een op gäil printe muss. Ok. Zack. An dann hëls genau dat wat s wëlls. A 5 wëlle mer. Ja, déi 4 ass bëssen ze grouss. Konnten eis kee méi groussen Déngens kafen. Wat mengs mat Déngens? Dëppen. Ah. Net Dëppen, mee. Behälter. Behälter. Wat hu mer, wat huet Oma gebastelt fir eppes Gäiles? Eppes Grujeleges fir an de Frigo ze stellen. Kuck, hei sinn eis Schnëssen. Ja. Eis Schnëssis. Déi gesi gäil aus. Ja. An da gi mol een domat erschrecke, géif ech da mol soen. Ja, kucke mer mol, wéi meng Mamm reagéiert. Ah, ok, du hues direkt Këscht. Oh, do kënnt sou vill Luut eran. Jo. Gesäit schon bal rem lieweg aus, well souvill Luut erakënnt. Ok, a lo gi mer een erschrecken. Dréi en e bëssen ëm. Esou, nee. Ja, da gi mer een erschrecken. Oh Nicolas, mais que fais-tu là? Wéi? Hugo, hues du keen Honger? Nee. Kuck. Hues kee Schiss, Hugo? Mir waren 12 wéi ech erschreckt kritt. Wou ass däi Kapp, Mister?